𝐓𝐔𝐋𝐎𝐍𝐆 News. Lokal. Impasingked iti share a free ride group iti barangay 12 San Nicolas, Ilocos Norte anang tedda iti sang kabasita tulong kini 𝐁𝐿 Balisakan iti barangay San Andres si Sumiling iti iliti sarat kada iti sagsagabain na asakit. Imbatad ni Mr. Marlon Ordillas Kokya amang imatmaton iti share a free ride group iti barangay 12 San Nicolas sa anang ted isuna iti paggrocery ken nang ted iti kasya para kini 𝐁𝐿. Iti panagturong tayo iti nasa o lugar ket na istorya iti inana ani Mrs. Marilu Balisakan nga impakita dan iti doktor ni 𝐁𝐿 nga maipagarup nga awan iti nakita da asakit na ken naamuan tayo nga idi paylaeng grade 6 anang rugi daytoy asakit na. Gapo iti daytoy ket nagyaman ni Mrs. Balisakan iti nang ted titulong kadakwada kang runaan na kini 𝐁𝐿. Ito'y akararag ni Mr. Marlon Ordillas Kokya ang maalainganan iti nadakamat abalasitang. Damag na adaw manipod iti iliti sarat. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, aremen.